Meie kirik on siis rajatud juba 1920. aastal. Õigemini kogudus sai alguse 20. aastal peale vabadussõja lõppu ja 2/3 Einaste koguduse liikmetest jäid siis Eesti poolele. Kirikul ei olnud algul oma ruume, et neid me olime sunnitud siis rentima külast. Ja 33. aastal juba koguduse juhatus ja nõukogu said arusaamisele, et oleks vaja ikkagi mõelda ka kirikkabeli ehitusele. Ja otsustatigi teha selline ettepanek siis oma koguduse inimestele, külarahvale, et nad toetaksid kiriku rajamist võimaluse korral raha või materjalidega. Ja 36. aastal oli juba asi sealmaal, et tänu siis erinevatele korjandustele, pidudele, teeõhtutele, kus seda raha koguti, oli võimalik juba mõelda ja alustada kiriku ehitusega. Meie kiriku ehituseks tehti siis selline vähempakkumiste konkurss, kus vähempakkumisega võitis selle üks kohalik mees, Jüri Tisler, ja tema siis juba hakkas selle eest hoolt kandma koos koguduse nõukogu poolt määratud inimestega, et see kirik saaks ehitatud. Ja 40. aasta juulikuuks olid siis juba sisemised tööd tehtud ja oli vaja hakata sisustama kirikut, aga ei olnud ju ka kirikutarbeid. Need me saime siis Paldiski kirikust kingitusena ja veel tulid erinevad tarbed, kirikuesemed, ikonastaas. Ja 40. aasta 4. augustil oli kirik siis valmis juba pühitsemiseks. Selleks oli siis hommiku missa, õigemini hommiku teenistus vee pühitsemisega, mille viis läbi metropoliit Aleksander. Meie ikonostaasil on kujutatud püha õhtu söömaaega ja siin on neitsi Maarja lapsega ja teisel pool on siis juba Jeesus ise. Kirik on pühendatud pühale Peetrusele ja Paulusele, nii et ta kannabki siis nime Treimani apostliku pühade Peetruse Pauluse kirik. Ja meie kirikus on teeninud päris palju preestreid. Siin Johan Kukk, preester Tamma, siis Vassili Väinlo oli päris pikalt 52. aastast alates. Ja käesoleval ajal on meie koguduse eest hoolt kandmas preester Ardoljan Kesküla. Ja kirikuvanematena on meil töötanud ja teeninud siin kirikus Georg, õigemini Mats Grant oli see esimene mees, siis oli Martin Tähiste ja praegu siis meie lugupeetud auväärne 91-aastane juba Erich Tähiste. Tema on päris palju aastaid kandnud hoolt selle kiriku hea korra eest. Tema on see mees, kes alati ukse lahti teeb. Tema hoolitseb ka sellest, et see kirik on saanud sellise ilusa värske värvi kuue nii seest kui väljast. Nii et suured tänud talle.